Saluton al ciu. Mi volis diri che mi havos novan filmeton baldaŭ pri ĉeĥa mitoj. Ĉeĥaj mitoj. Estos pri tuta mito. Sed ĝi temos pri iom monstroj kaj feoj kaj demonoj, unu aŭ du dioj, kiujn mi pensas estas interesa. Interesaj. Do bonvolu anticipu la venontan filmon filmeton pri la strangaj monstroj kiujn mi prilegis. Tio estas ĉio. Dankon, mi esperas, ke vi ĝuos la venontan filmon, do kaj vi ĝuis pasintajn filmetojn. Oh, ankaŭ la venonta filmo pri ĉeĥaj monstroj aŭ pri monstroj el ĉeĥaj mitoj. Ĝi rilatas al la unuan filmon mi publikigis publiki publik publikigis. Ok, tio finfine la filmo estas. Dankon, ĝis la revido.